وآله وصحبه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء، الشهداء، الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وفي خبر, lan iku kasebbhut ing dalem siji hadis آخر kang wennè. Napa niku? Bhender nèka? Nomer 25 kan, ghi? Nomor berapa? Oh, 24. وفي خبر, lan iku kasebbhut ing dalem siji hadis آخر kang wennè, عن معاذ بن جبل, saking Sayyidina Mu'adz bin Jabal. رضي الله عنه, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, عنه, saking Sayyidina Mu'adz bin Jabal. عن النبي صلى الله عليه وسلم, saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iku قال, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "إذا كان يوم القيامة ويوم الحسرة والندامة يحشر الله تعالى أمتي من قبورهم على 12 فوجا." La ilaha illallah. إذا كان, ari kalane ana apa يوم القيامة, dina kiamat. ويوم الحسرة, lan dina nelongso. ويوم الندامة, lan dina gettun. Apa يوم القيامة, dina kiamat, ويوم الحسرة, lan dina gettun, napa niku والحسرة, nelongso, يوم الحسرة, lan dina nelongso, والندامة, lan gettun. Iku يحشر, bakal ngumpulaken sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah, ngumpulna أمتي ing umat ingsun, من قبورهم, saking pira-pira kuburane ummati, oleh ngumpulna على 12 ing atase 12, على 12 ing atase napa niku 12, apane فوجا, pantane utawa golongane. فوجا. Mon rowa fauzan, kèng pangghilâ paujan. Fauzan, kèng paujan, can rèng Madhurâ paujan, tokang bâ-ngobâ rèng Madhurâ. فوجا. Hale napa niku? فوجا. Hale napa niku? 12 ing atase napa 12 apane فوجا, golongane utawa pantane. Dalam satu riwayat, dari Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Kelak di hari kiamat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangkitkan umatku ala ithnai asyara faujan, akan dibagi menjadi 12 bagian." Ter moghâ padâ salamet, èngghi. Ghânèka ala aqwal, alal aqwal sè bâri' èterrangaghi ommatta Kanjeng Nabi, "Yuhsyaru yaumal qiyamati aqwamun min ummati ala ithnai asyara sinfan, fayuhsyaruna ala suratil qirid, wa hum al-fattanun finnas." Bâdâ sè èpajâgâ aropa cèthagghâ qirid ketthang, sèra al-fattanun, mereka yang ahli bikin fitnah di antara umat Islam, di antara kalangan manusia, alal aqwal. Banyak riwayat, ya, banyak pendapat, sehingga nèka riwayat dari Sayyidina Mu'adz ibn Jabal, bâdâ riwayat dari, napa nyamana, dari riwayat dari macem-macem para a'immah, dari para sahabat. Bâdâ sè atanya langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari makna qauli ta'ala, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwajan." Nah, nèka faujan nèka dari jaman daripada afwajan. "Ya Rasulullah, bagaimana kelak keadaan manusia yang akan digiring oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yauma yunfakhu fis suri, ketika sangkakala ditiup, fata'tuna afwajan, maka manusia akan berdatangan afwajan, bergelombang, atan-pantan, agolongan." Maka bâdâ orèng atanya langsung dengan Nabi. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi mendapatkan pertanyaan seperti itu, maka beliau menangis. Kanjeng Nabi molar mèreng pertanyaan nèka, hatta balat turab min dumu'i aini, sampai membasahi bukan hanya jenggot beliau, sampai tanah yang beliau duduki, dari bânnya'an tangèsna Kanjeng Nabi sampai terus, sampai tanah sè èkalèngghi Kanjeng Nabi nèka becca. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi memanggil si penanya, "Ayyuhas sa'il, wahai si penanya, sa'altani an amrin azimin, engkau telah bertanya kepadaku an amrin, dari satu perkara azimin, yang sangat besar. Aku pun mengkhawatirkan di hari itu," kata Nabi. Maka kè atanya rèya. Maka jawab Kanjeng Nabi, "Yuhsyaru yaumal qiyamati min ummati," kelak di hari kiamat umatku akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala ithnai asyara sinfan, akan dibagi menjadi tujuh bagian, 12 bagian alal aqwal. Nèka pendapat-pendapat sè laèn dari riwayat-riwayat sè laèn. Tayyib. Dhâddhi, napa? Macem-macem ghi, sabbhân èterrangaghi, bhâkal sè nga' nèka, bâdâ sè jâgâ sempoyongan, bâdâ sè nga' nèka, bâdâ sè nèka, nèka alal aqwal. Tayyib. Nah, nèka sè riwayat dari Sayyidina Mu'adz ibn Jabal, bahwa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yahsyurullahu ta'ala ummati min kuburihim." Allah Ta'ala bhâkal, yahsyurullahu ta'ala, Allah Ta'ala bhâkal mapolong neng mahsyar, mengumpulkan satu tempat sè anyama mahsyar nèka, manusia dari awal sampai akhir. Wallahu a'lam nasib kaulâ sampèyan dâ' remma sa'at nèka. Nah, manossa dâri zamanna Nabi Adam sampè' manossa terakhir èpapolong sèttong neng mahsyar. Untuk menerima panggilan satu persatu dan diminta pertanggungan jawab. Satu persatu. Dâri manossa sè pertama sampè' manossa terakhir. Ghi arè sakèlan sa'at nèka. Orèng padâ tako', orèng padâ sompek kabbhi, padâ tako' kabbhi, emponan. Sampè' Kanjeng Nabi tanya'aghi, sampè' molar bab nèka, Kanjeng Nabi. Ammal faujul awwal, ammal fauju anapun utawi golongan al-awwalu kang awwal, iku fayuhsyaruna mongko bakal den kumpulaken sapa si faujul awwal, min kuburihim saking kuburane sinten niku faujul awwal, laisa ora ono, ora ono iku lahum kaduwe Faujul awwal, golongan kang awal opo? Aidin, tangan. Ta' andi' tanang. Wala arjulun, lan ora duwè sikil. Fayunadi, mongko undang-undang, mongko manggil-manggil, min qibalir rahmani, saking napa niku, min qibalir rahmani, saking napa niku, saking Allah, saking araè Gusti Allah kang duwè sifat Ar-Rahman. Haula'il ladzina kanu yu'dzunal jiran. Haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina ya wong akeh kanu kang padha ana sapa si alladzina, ana iku yu'dzuna padha nglara'aken sapa si alladzina, nglara'no al-jirana ing tangga. Ate-ate. Hah? Matu hale padha mati sapa si faujul awwal, sapa si alladzina niku? Walam yatubu, lan durung tobat sapa si alladzina. Fahadza, mongko utawi iki, napa niku? Iki napa? Laisa lahum aidin wala arjulun niku. Fahadza, mongko utawi ikilah, laisa lahum aidin wala arjulun, iku jazauhum, dadi balesane alladzina utawa faujul awwal, wa masiruhum, utawi gon baline alladzina iku ilan nari, maring neraka. Wa masiruhum, utawi gon baline alladzina iku ilan nari, maring neraka. Kama qala Allahu ta'ala, kaya oleh dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah. Wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi. Ghânèka ayat sampèyan, ya? Bâdâ terrosna? Hah? Ayat lengkap, ah? Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakini wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jamb was sahibi bil jambi wabnis sabili wa ma malakat aimanukum. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wa'budu, lan nyembao sapa sira kabeh, Allaha ing Gusti Allah. Wa la tusyriku, lan ojo padha nyekutho'aken sapa sira kabeh, bihi ing Gusti Allah, syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Wa bil walidaini, lan kelawan wong tuwa loro, ihsanan, mbagusana sapa sira. Wa bidzil qurba, lan kelawan wong kang anduwene famili, wal yatama, lan bocah-bocah yatim, wal masakini, lan napa niku wong kang miskin, nèka, wal jari dzil qurba, lan berbuat bagus kelawan tonggo dzil qurba kang anduwene kefamilian. Wal jari dzil qurba, tonggo kang anduwene kefamilian, yakni tetangga ghi' bâlâ. Tetangga ghi' bâlâ. Dadi bâdâ plus, bâdâ nilai plus, ya, tetangga bâlâ. Wal jari, lan tonggo, al junubi, kang parek. Bânnè tetangga sè junub. Ma'nana junub parek, wal jari lan tonggo al junubi kang parek, wal jaril junubi lan tonggo kang parek. Was sahibi lan konco, bil jambi kang tetep ing dalem sandhing sira. Sinten niku? Nggih, bojo niku. Was sahibi bil jambi. Sè koca' kanca saterrossa, kanca bântal patè, ghi kanca binè nèka maksudda. Wabnis sabili, adâ' terrosna. Hah? Wabnis sabili lan ibn sabil lan napa niku ana' jalanan. Wabnis sabil, napa niku ibnu sabil, wa ma malakat aimanukum, lan hamba sahaya, innallaha, lan satemene Guste Allah, la yuhibbu, ora senneng sapa Guste Allah, man ing wong kana kang ana sapa man niku mukhtalan, wong kang napa niku sombong, fakhura, tur kang membangga-banggakan diri. Nah, nèka ayatnya tentang napa? Ayat tentang penjelasan tentang wajibnya kita berbuat baik kepada tetangga. Wal jari dzil qurba. Tetangga nèka bâdâ sè bâlâ. Sapopo, dupopo, satarètan, tongghâl bapa', tongghâl embu'. Wal jaril junubi, bân tatangghâ sè semma', tatapè bânnè tarètan, bânnè bâlâ. Nah, maka dhâggi' bâdâ urutan nèka. Ha, bâdâ urutan di dalam masalah siapa yang harus kita dahulukan ketika kita akan berbuat baik kepada mereka. Maka kita ambil saudara, tetangga yang masih saudara, ghi' au-bâu bâlâ. Ya, sampèyan ngako sè soghi malolo. Ubâu kakè bi' engko' ghi', mon soghi ubâu. Hah? Abu bensin, bu solar. Mon tarètanna ta' andi', bâlâ, ih, jhâu. Jhâu, ta' ètemmo pon-poponna rowa. Masih ta' ètemmo pon-poponna. Semma' bi' engko' jiyâ semma'. Jiyâ ubâu. Tayyib. Anèka golongan sè pertama dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa mereka? Mereka yang kelak akan dibangkitkan dari kubur mereka dan digiring ke mahsyar. Laisa lahum aidin wala arjulun, mereka tanpa kedua tangan dan tanpa kedua kaki. Ta' andi' soko, ta' andi' tanang. Naudzubillah. Kadhâ' apa nga' kanthongan, roh? Tadâ' tanangnga, tadâ' sokona. Ghu-lagghu neng mahsyar nèka bâdâ orèng ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Mon mangkèn ghi' paju ghi' nangan. Orèng sè ta' andi' tanang, ta' andi' soko nè sampèyan mon dâpa' ka Mekkah Madinah, bhâkal ngatèla' orèng nga' nèka bânnya', Pak. Ngèco' soko, napa, sè kanan, tanang sè kanan èketthok, ngèco' polè, tanang sè kacèr èketthok, ngèco' polè, soko sè kanan, ngèco' polè soko sè kacèr. Bânnya' neng Mekkah Madinah nèka sè adel-model nga' nèka nèka. Tapè èngghi neng dhunnya. Ghi' paju ghi' nangan. Abinè polè, abinèna ghun empa' kadhâng ko'. Ta' andi' tanang, ta' andi' soko, jè. Sè jhângkep. Teng-otteng. Kèng neng akhèrat nèka pon sebuah jaza, pembalasan. Ya mellas, ya sabhârâng kalèr, jhâ' rèng sè samporna bhâi ghi'. Keadaan nga' nèka pon keadaan sè sangat napa, genting, sangat menakutkan, saram ponan. Nah, sèra orèng nèka? Fayunadi min qibalir Rahman, bâdâ sowara dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Haula'il ladzina yu'dzunal jiran." Mereka adalah golongan orang-orang yang perbuatannya selalu menyakiti tetangga. "Wa matu wa lam yatubu," kemudian mereka mati, "wa lam yatubu," matu wa lam yatubu. Mereka mati sebelum tobat. Ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Sapa? Ah, berarti rèya sè nyanyi aganggu ka tatangghâ rè. Ta' andi' tatangghâ ya ta' nyaman, Pak. Terro ta' andi' tatangghâ, ya odi' neng attas ghunong, biyân neng hutan dissa tatangghâ macan. Sapa sè, nah, karena bisa atatangghâ nèka sampèyan bisa saling silaturahmi, saling membantu, ya, saling tolong-menolong, saling, napa? Èngghi, dhâr marèng atatangghâ nèka, napa? Potensi untuk memperbanyak amal ibadah dan peluang untuk masuk surga sangat besar. Tapi ketika sampèyan odi' bi-dhibi'ân, ta' bisa. Bhuto tatangghâ. Ya, mon matè, sapa sè nahlil mon bânnè tatangghâ? Sè mèkola ka kobhurân sapa? Sè mandi'na sapa? Sè nyandhâ'â sapa mon sakè'? Tosa ghu' tatangghâ'ân sakarep. Jhâlân dhibi' kakè mon matè. Mandi dhibi', ta' osa engko'. Jhâlâna dhibi', mandiya dhibi'. Ta' Indosiar jiyâ. Adab, apa nyamana, ada adab menyakitkan tetangga, maso' neng Indosiar, dhâddhi sinetron. Jhâlân dhibi'. Tè sinetron, yâ. Hah? Sinetron. Ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Sèra? Orèng sè lakona odi'na ghellâ' aganggu tatangghâ. Matu wa lam yatubu, matè ghi' ta' atobhât. Mon atobhât, sokor tobhât ètarèma, insyaallah. Yâ tadâ' dhusana. Nah, tayyib. È dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' bhuru nèka ampon sè èbâca ayatta, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a," sembahlah Allah dan jangan kamu sekali-kali mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. "Wa bil walidain," setelah Allah menjelaskan tentang ubudiyah, kakè mon nyembhâ, nyembhâ ka Ghustè Allah. Jhâ' nyembhâ kecuali dâ' ka Ghustè, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè syirik. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan, "Wa bil walidaini ihsana." Dâ' ka kedua orang tua berbuat bagus. Setelah Allah menjelaskan tentang ubudiyah, rububiyah, jhâ' nyembhâ, jhâ' mènta kecuali ka Ghustè Allah. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan tentang kedua orang tua. "Wa bidzil qurba," kerabât, tarètan. Dâ' Pangèran bhâghus, dâ' rèng towa ta' bhâghus, ta' samporna. Atau dâ' Pangèran bhâghus, dâ' kaluwargana bhâghus, sayang dâ' tarètan, Pa'. Dâ' kerabât ta' nyapa. Wal yatama, dâ' kana' yatim pabhâghus. Wal masakin, bân rèng mèskèn, jhâ' alergi dâ' rèng mèskèn. Wal jari dzil qurba, bân tatangghâ sè bâdâ kerabât. Wal jaril junubi, bân tatangghâ sè semma'. Èghândhingngaghi bi' Ghustè Allah, èngghi panèka napa? Èghândhingngaghi bân urusan nyembhâ ka Pangèran. Parcoma sampèyan nyembhâ ka Ghustè Allah, tapè sampèyan ghi' ngalara'aghi ka tatangghâ, parcoma. Karna nèka terros bhâbhârengan nèka. Nyembhâ ka Ghustè Allah, bhâghus ka rèng towa, bhâghus dâ' ka bhâlâ, bhâghus ka ana' yatim bân orèng mèskèn, bân tatangghâ sè semma' otabâ tatangghâ sè jhâu. Urusan bhâghus ka tatangghâ nèka èpapolong bi' urusan nyembhâ la bi' Ghustè Allah. Bânnè karo urusan ibadah-ibadah sè laèn, ibadah sè fatal, urusan ibadah nyembhâ ka Ghustè Allah, asojud ka Ghustè Allah. Èpabhâreng setelah nèka napa? Urusan tatangghâ. Mangkana ngastètè. Ah? Tako' ta' andi' tanang, ta' andi' soko ghu' neng akhèrat. Ajhâlân dâ' remma sampèyan, ajhâlân rangka' neng akhèrat. Hah? Mangkana orèng mangkèn ta' ngarassa'aghi nèka. Padahal nèka perbuatan sè sanget rajâ dhusana berbuat dâ' tatangghâ, buat jhubâ' ka tatangghâ nèka. Ya, apa sè kèra mengganggu ka tatangghâ? Mungkin ta' oca', tapè tèngkana. Ta' tèngka, ta' oca', tapè bu'-obu'na. Ngobu ajâ, karakka patadâ' karakka tatangghâ. Bhender orèng ta' ngakan karak. Ajâmma tokang matadâ'ân bi' dârâna tokang matadâ'ân. Mor-jhâmor orèng rowa. Iyâ padâ bhâi. Yâ bu'-obu'na korong kabbhi, kompong kabbhi, nyetel salon. Horek siang malem. Bo, tang kopèng, tang kopèng dhibi', tang setrum, tang setrum dhibi'. Oh, jhâ'. Lha iyâ kakè kan andi' tatangghâ. Bânnè kopèngnga kakè tho'. Jhâ' Pangèran ngabây kopèng ta' khusus kakè tho'. Aro andi' kopèng kèya. Somètè mercon jiyâ bungkon. Mè' somèt dinna', ra, tang mercon, tang mercon dhibi', nyomet-nyomet dhibi'. La dhâddhi nga' nèka, sampè'-sampè' Kanjeng Nabi nèka nyangka sakèng dhâri segghutta Malaèkat Jibril nèka, maènga' tentang tatangghâ nèka seakan-akan Kanjeng Nabi nyangka hajâ ollèya warisan rèya tatangghâ nèka. "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu." Jibril tak henti-hentinya selalu memperingatkan aku tentang tetangga, sehingga aku menyangka tetangga akan mendapatkan warisan. Seakan-akan dhâri segghutta Malaèkat Jibril dâteng ka sèngko', maènga' tentang tatangghâ, jhâ' sajâ engko' nyangka pola tatangghâ ollè warisan pola, yâ. Sakèng dhâri penting ajâgâ tatangghâ. Ta' cokop ghânèka, Pak. urusan tatangghâ nèka buru ka iman buruna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, man kana yu'minu billahi falyuhsin ila jarihi." Barang siapa yang beriman kepada Allah, falyuhsin, maka hendaklah dia berbuat baik ila jarihi, kepada tetangga. Orèng iman ka Ghustè Allah, kèng ta' berbuat bhâghus tatangghâ, ta' samporna imanna. Hah? Iman ka Ghustè Allah nèka lho. Tetapi urusan tatangghâ pon èkaèttaghi bi' Ghustè Allah. Sakèng pentingnga urusan tatangghâ. Sehingga bâdâ orèng, riwayat dari Imam Ahmad bân Imam Al-Bazzar, Imam Ibn Hibban, Imam Hakim. Bâdâ orèng lakè' mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, inna fulana tudzkaru min kathrati sholatiha wa shadaqatiha wa shiyamiha." Ya Rasulullah, ada seorang perempuan yang terkenal dia tadi itu ahli sholat, ahli sedekah, dan ahli puasa. "Ghaira annaha tu'dzi jaraha bilisaniha." Tapi sayang, ya Rasulullah, si perempuan tadi itu kebiasaannya selalu menyakiti tetangga dengan lidahnya. Qala, "Hiya finnar." Maka Nabi menjawab, "Dia masuk neraka." Padahal tudzkaru bi kathrati sholatiha wa shadaqatiha wa shiyamiha. La terkenal orèng rè ahli sholat, ahli sodaqoh, ahli pasa. Tapè sayang, lèsanna aganggu ka tatangghâ, naraka, can Kanjeng Nabi. Bâdâ polè orèng atanya, "Ya Rasulullah, inna fulana tudzkaru min qillati sholatiha wa shiyamiha wa shadaqatiha wa innaha tasaddaqa bil athwar." Ai, napa al-athwar nèka? Al-qita'at minal iqit. "Ya Rasulullah, ada seorang perempuan yang dia tadi itu hanya terkenal sedikit daripada sholat, sedikit dari sedekah, sedikit dari puasa. Dia tidak berpuasa kecuali yang wajib. Dia tidak sholat kecuali dia sholat yang wajib baginya, dan dia tidak bersedekah kecuali apa? Sedekahna sakonè' sara. Bil athwar, tasaddaq bil athwar, al-qit'ah minal iqit, yakni napa? Mon cara samangkèn bahasa keju. Dia hanya punya sepotong dari keju, dari gaji sè èpakentel dhâddhi keju. Sakonè', ya Rasulullah, iqit. Wala tu'dzi jiranaha, tapi dia mempunyai kelebihan tidak pernah berbuat buruk kepada tetangga. Qala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hiya fil jannah," sowarghâ kennengnganna. Sedikit daripada amal, sedikit daripada sedekah, sedikit daripada puasa, tapi dia menjaga jangan sampai mengganggu tetangga, cokop kè sangona ka sowarghâ rèya. "Ustaz, kaulâ andi' tatangghâ kaulâ la berbuat bhâghus, tapè tatangghâ berbuat jhubâ' ka kaulâ." La rèya temmona sampèyan jhâ' bhâghus bâdâ è kanto. Mon jhubâ' èbâles jhubâ', terros apa bhâghussa? Mon bhâghus èbâles bhâghus, mon jhubâ' èbâles, yâ bânnè rèng bhâghus. Yâ, mon ter-ater, engko' ter-ater. Mon ta' ter-ater, anu apa? Aro nyamana les-bâlessan. Paham? Temmo bhâghus jhâ' jhubâ' sampèyan ketika ngadhebbhi tatangghâ mon jhubâ'. Oh, ta' sè ngarebbhân nèka, masè sè ngoca' rè karowan rè, ah. Kèng ollè ghâjâna tok rè. Hah? Terro tao, ah. Lah iyâ, andi' sala apa engko'? Èsapa ta' nyapa? Èamètè ta' atolè. Yâ, sapakarembu'en jâ, waduh, waduh, waduh. Yâ padâ berarti sampèyan kellas bi' nèka, jhâ' bu' karembu' jâ. Apa karembu' jâ? Dâ' embu' sini kita maksudnya. Imam Syafi'i nèka andi' tatangghâ orèng kafir. Tapè ketika Imam Syafi'i nèka sèdhâ, si orèng kafir nèka nangès aru-ghâru, seakan-akan merasa ketinggalan, merasa kehilangan. Saya tanya, "Kenapa engkau menangis seperti ini, sedangkan engkau tak seagama, tak seiman, dan tak seagama?" "Bagaimana aku tidak merasa kehilangan? Saya bertetangga dengan Imam Syafi'i bukan hanya satu hari, dua hari, seminggu, bah aku berpuluh-puluh tahun, Imam Syafi'i tidak pernah mengarahkan pandangannya ke rumahku ketika rumahku terbuka." Dhâddhi Imam Syafi'i nèka mon tatangghâna mokka' labângnga ta' pernah ajhelling. Tako' ngatèla' dâ' kalowarga binè'na. Satèya bungkona orèng akuarium kabbhi. Adâ' kerrènna, adâ' salambuna, potè kabbhi bungkona, pettè' dâmar, dhâddhi nga' putri duyung binèna è dâlem. Angoy-langoy è dâlem. Nga' akuarium. Lah, Imam Syafi'i ini kan tak pernah mengarahkan pandangan kedua matanya, dan saya merasa tenang, merasa aman bertetangga dengan Imam Syafi'i. Padahal laèn aghâma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah man la yu'minu jarahu bawa'iqah." Tidak dikatakan la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga siapa? Man, seseorang, la yu'minu, orang yang tidak merasa aman tetangganya daripada perbuatan bawa'iqahu, daripada perilaku-perilakunya, perilaku kejelekannya, tak merasa aman dari gangguan lisannya, gangguan tangannya, gangguan kakinya, merasa terganggu dengannya, tak masuk swarga. Tak masuk, hati-hati. Maka kulâ sampèyan nèka bisa nya'-bânnya' ibadah, lamon pajhât ta' mampu, kor ka tatangghâ bhâghus, Pak, cokop. Masih ta' ron-toron di masjid, along-kalong tasbih, along-kalong surban, aget-buget. Kèng lakon ghi sanèka, bâdâ tatangghâ kellar mellè TV, macocong. Karo TV karo jârèya sabâ' è adâ'. Sè kabbhi andi' TV, dhu kabbhina sapa sè nyongngo'a? Èrep sabâ' è dâlem, tako' ètemmo tatangghâ can dhibi' todus ka tatangghâ la macocong polè, dhu karo TV karo jârèya èrep. Ta' nemmo èrep pokon. Moso si pacocong, yâ. La ilaha illallah. Sampè' akhèrat, ghu-lagghu' tatangghâ nèka nuntut ghu-lagghu' nèng è adâ'na Ghustè Allah, Pak. Apa kata mereka? Di dalam sèttong riwayat, "Kam min jarihi muta'alliqun bi jarihi yaumal qiyamah yaqulu, 'Ya Rabb, hadza aghlaqa babahu duni famana'a ma'rufahu anni.'" Ya Allah, ya Rabb, ya Tuhanku, orang ini telah menutup pintu dari aku sehingga aku tidak mendapatkan kebaikan apapun darinya. Kaulâ sakè', ya Rasulullah. Ya Allah, kaulâ sakè' kèng ta' sandhâ' sakalè. Padahal mampu mon karo mellè bodrek orèng nèka. Andi' montor. Jhâ' kèng ngeterraghi ka rumah sakit mampu. Jhâ' la èsoro urunan malolo tatangghâna. Andi' montor, bân nompa' urunan tok. Nyalabât urunan, abubu urunan, dâ' hol urunan, dâ' rebbhuwân urunan. Jhâ' sakalè-kalè ra sataon sakalèyan tatangghâ jhâ' kèbâ. Masih montorra kakè pickup. Ca'-oca'an, "Dâmma, ta? Awo' dâ' Segoro Puro, dâ' iyâ." "Bârâmpa, Ji?" "Gratis." "Duh, dârâ andi' cèri kakè, Ji, madâ, Ji." La èdu'aaghi andi' cèri bi' tatangghâ. "Ya Allah, kaulâ nèka lapar, saompamana nèka aberri' dhâ'âr ka kaulâ sapèrèng mampu, Ghustè." Famana'a, kèng orèng ghellâ' nyegghâ ma'rufahu minni, kèng karna tertutup labâng bân cendhelona, sehingga ta' kalowar sama sakalè kabhâghusânna kabâdâ'ân kaulâ. Nuntut kok neng akhèrat. Burung sampèyan maso' sowarghâ. Gara-gara sèra? Tetangga, oh, tetangga. Ta' andi' tatangghâ ta' nyaman, andi' tatangghâ rè makan hati. Ghi pajhât sanèka pon dâ' remma. Allah Ta'ala pon nyipta'aghi nga' nèka ponan. Marghâna mon ngabâyâ bungko, nyongngo' tatangghâna kadhâ' al-jar qabla dar. Mon aghâbâyâ bungko, nyongngo' tatangghâ. Mon kèra tatangghâna pon rèng bâ'-jubâ', ella jhâ' ngabâyâ bungko ghâriyâ, iyâ kakè kellar. Anan kakè. Anan sampèyan. Oh, atatangghâ bi' masjid, atatangghâ bi' kèyaè, atatangghâ bi' ulama, nyaman, semma'. Sokor ghellem ngajhi, sokor ghellem apara'. Iyâ, masih semma' mon ta' apara', iyâ padâ bi' jhâu. Èngghi napa èngghi? Al-jar qabla dar, mon ngabâyâ bungko, congngo' kadhâ' tatangghâna. Oh, atatangghâ bi' orèng sè soleh. Sampèyan ngabâi bungko neng semma'an pondhuk, mathalan. Èngghi noro' ro'om bâuna. Ngabâi bi' è dimma bungko? Neng Sidogiri. Apa? Neng pèkkèranna orèng nyebbhut nyama Sidogiri kan pondhuk ponan, Pak. Abinè, ollè rèng dimma? Ollè rèng Podokaton. Oh, semma' bhâreng pondhuk, yâ. Karna è kassa' pajhât bhâreng pondhuk sè rajâ, sè terkenal Podokaton. Ollè rèng, abisnan rèng dimma? Rèng Dokaton. Oh, semma' pondhuk, yâ. Oh, iyâ, semma'. Padahal ta' tomana semma'. Ollè rèng abhisanan rèng pajhârân nèka, mon ta' tarèma. Abu. Enga' bâli, Pa'. Pokok nyama pajhârân, rèng pajhârân maso' tarèma. Masè amodel kata apa paju, la parcajâ ra. Ngèlè pajhârân, lè' wâng-buwâng ruwè pajhârân. Jâr sakèng husnudzonna rèng tarèma, rèng tarim. Tarèma. Bânnè Tarim Yaman. Tarèma dinna'. Sakèng dâri husnudzonna penduduk Tarim dâ' rèng pajhârân. La ta' paju è dinna', lè' wâng-buwâng, lè' sarakataghi. Paju. Arapa? Karna rèng tarèma nèka bilâ nyebbhut pajhârân enga' dâ' Bâ Abdullah, Pa'. Mondhuk sè dâri tarèma bânnya', bâlâjhâr Banjari Ishari dâri pajhârân, ngonjhâng kèyaè dâri pajhârân. Engko' kèyaèna rèng tarèma. Jhâu Tarim. Internasional masè dâ' iyâ rè. Lah, karna nyebbhut dhisana tok nèka ampon pandangna orèng-orèng nèka ampon orèng bhâghus, Pa'. Maaf, maaf, kaulâ non sèbu. Empèyan ngonjhâng kèyaè otabâ bu' nyaè dâri Tretes ompama. Ghâllu, kaulâ ta' ngaran è Tretes, bâdâ kèya kèyaè, bâdâ kèya ulama, majelis bâdâ, Majelis Al-Hidayah nyamana, èpimpin dening Al Habib Muhammad Assegaf dâri Gresik. Kaulâ marè macet è Panda'an ro lèbât Tretes bi' Habib, ètelpon, "Jangan lewat Panda'an, Ustaz. Macet, malem Ahad, malem Minggu pajhât acarana. Antum lewat balik arah, langsung lewat Palang, Sukorejo, nganan, terus nanti tembus, nanti ada satgas di sana." Ya, surbanan dâ' iyâ rèya. Èpalèbât Tretes bi' Habib, jâ. Ya, lumayan. Ngatela' sè thok-monthok, jâ. Sapa sè nyangka engko' jâ' lèbât ghâriyâ, jâ' rèng èsoro Habib. Masya Allah. Èpatabâr, Pa'. Bânnya' sè matabâr, ambu. "Bah, anget, Bah." Tanya dâ' Faisal nè, supir nè. Bân bâdâ orèng ma' ambu nè, matabâr nè. "Ada yang baru, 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 Bah, baru, Bah." Moso Abah rè patabâr, kana'. Kaulâ ta' ngaran rèng ka sè rèng jhubâ', tatapè karna atatangghâ bi' orèng nga' nèka padâ remma. Pangajiân, apa, Nuzulul Quran, ngonjhâng kèyaè dâri Tretes, aku. Lha, dâ' remma kèra-kèra. Lha, dâri dhisa pon nèka pangaro, Pa'. Padahal è kassa pondhuk ya bâdâ, masjid ya bânnya', madrasah ghi' possa'. Ghi karna mayoritas tatangghâna pon nga' nèka, amponan. Kèrè lè dhâddhina. Mangkana mon abhisananna, ya nyongngo' kadâ'. Abhisanan rèng dimma rèng Tretes aku. Sabinè' dâri sè dhisa, ada, ada. He, palang, palang, palang. Lha, ya penting nèka. Mangkana, al-jar qoblad dar. Sebelum aghâbây bungko, sebelum abhisanan, sebelum ngala' amanto, congo' tatangghâ kadâ'. Tatangghâna kadâ' apa? Oh, tatangghâ bi' rèng bhâghus, bhâghus. Ya. Naam. Sehingga Al-Imam Al-Bazzar, Al-Imam At-Tabrani meriwayatkan satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma amana bi man bata Sya'ban wa jaruhu ja'i'." Tidak dikatakan orang yang beriman kepadaku, kata Nabi, siapa? Orang yang semalam dalam keadaan kenyang tapi meninggalkan tetangga dalam keadaan lapar. Bânnè rèng beriman, jâ. Keluargana kenyang, tapè tatangghâna kabâdâ'ân lapar, ta' bisa. Bânnya' la ha'na tatangghâna, Pa'. Jhâ' angghep tatangghâ rè karo kakè kala' tobu tonto'. Mon mellè sepeda montor terro ka tatangghâ. Waduh, ro tanya mulai dari perapatan. HP-na patè malè atanya. Malè tao kabbhi tatangghâna jhâ' ngrèyèn ko. La atanya sampèyan, mon atanya Sulhan ta' tao, mon atanya Bedor dari perapatan tao. Lewat mana, Pak? Lewat Kalisat apa lewat dari perapatan? Oh, perapatan. Perapatan tanya sampèyan. Rumahnya Sulhan kalau ndak tahu, Bedor. Nanti ada gapura di situ, tanya lagi. Ada warung, itu tanya lagi. Ada warung lagi, nanti tanya. Jadi tao kabbhi, jhâ' Bedor ngrèyèn, padahal ngredit, Pak. Sampai siti kita potos, ghi. Ngala' 3 taon. Iyâ, pajhât mellè sepeda, sakèra tatangghâ noro' asokkor, noro' senneng, dâ' iyâ la. Ghâbây mon nyandhâ' sakè'. Sanèka. Mangkana bânnya' anona tatangghâ nèka. Apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ketika bâdâ sahabat bertanya langsung, "Ya Rasulullah, ma haqqul jar ala jarih?" Ha'na tatangghâ nèka napa, ya Rasulullah? "In marida udtahu," mon sakè', sandhâ', jika dia sakit, kamu lihat dia, kamu jenguk dia, besuk dia. "Wa in mata syayya'tahu," jika dia mati, maka kamu harus mengiringi, noro', tasyi'ul janazah, noro' bunte' janazana. Nyolatèn. Èngghi rèpotta ghulâ nèka. Entar bâ' ta' èonjhâng, ghi' ta' entar tatangghâ. Akhir kaulâ mator dâ' Kè Kusyairi, "Ya napa, Buya, kaulâ nèkè kan ha'è tonggo, ah. Lè' wonten sè matè, kèngkèn nyolati. Lah, kajhâ' nyolati, dâ' diundang. Èngkèn teko, tamba ngarèpoti." "Lah, ya iku, Buya, ya kir-pikiran iku," can Yai Kusyairi. "Gâ' diundang iki tonggo, diundang iki ya apa? Ya sè ngèna' cè' nggugurna kewajiban, ya solat ghaib iku, isa." Solat di omah dhewe, niyati nyolati sing tonggo sing gâ' ngundang iku. Kambin nyangona bârâmpa kakè ma' dâlâ ta' ngonjhâng kèyaè. Ajâ rèng nyangona 10 juta kana', adhu, jhâ' rit-ngirit ra. Jhâ' karo ta' matè bân arè. Ma' lè-mèlè, anu, ngala' duwâ' bhâi, yâ. Mon bânnya' empa' bânnya' ghâllu, adhu, ma' cè' perhitunganna ghâllu. Mon matè, "Wa in istaqradaka aqradtahu," mon aotang, bherri' otangan. Lah, rèyan engko' otang ka kèyaè bân dâ' ta' nagi, pas èkowa, Pak. Tatangghâ lopot, bânnè aberri' aotang, mola akèjherri'è, jhâ' engko' la ta' nyaman, la akèjherri'è, mola akèjherri'è, adhu, ada udang di balik rempeyek, mola akèjherri'è, ya, ongghuwân, aotang. Dhing bânnè bherri' otangan pas ta' peddhâng sèka. Èmènta sapora, ta? Kaulâ lè katalka bisa èotangè orèng rè, Pak. Èotangè kanca, aotang 5 juta. Dâ' iyâ bhâi la sepèdana montor bân sabâ' dinna' kèbâ kontaka, ta' ètompa' tako' ribâ. Kontaka kèbâ kèng sepèda montor sabâ' dinna' konci bi' kaulâ gembok bhâreng, apa, bherri' rantai. Kèng parlo jhâ' sampè' lopot, kèng mon lopot, yobâr sepèdana kakè jhâ' kaulâ. Kanca. Empon. Bârâmpa arè? 10 arè. Jhâ' 10 arè la, 2 minggu sakalè, bi' kèron. Tako' lopot, èngghi. Teppa' ka bâjâna, ètelpon ta' èangka'. Èhubungin ya ta' males. Mala èpatè, bâh. Engko' ma' èghendhengnga, pagendhengnga rèng ya dâ' iyâ rèya, can engko'. Terakhir kaulâ ngoca', mon ta' kala' satèya, yobârâ, billahi yobârâ, malè ghâghâ sèngko', can engko'. Bâdâ orèng ngobbhâr sepèda, iyâ rèya engko' rè, can engko'. Anu, adu, la ghupu. Anu, pèssè bâdâ rowa bulu. Ta' tao bâdâ dimma pèssèna kakè. Dhuli sarè, pokon jhâ' sampè' Esa. Ammine marè bilâ, è adâ'na madrasah nè. Bâdâ rèng otang ghi' sanèka. Yobâr sepèdana bilâ. È adâ'na madrasah rè. Bi' Kè Mas'ud, ètota'è bensin, pon, kèng ka sè dâteng orèngnga. Engko' bâdâ rèng otang satèya dâ' iyâ la. Pokon engko' ta' bânnè kèng cerrè', kèng ko' èpatalka' bi' rèng otang. Ko' ta' bhuto BPKB-na kakè, montor sabâ' dinna' kèbâ kontaka, ta' ètompang ko' andi' montor. Nyaman la, dhâddhi ta' bingong. Apa jhâ' rèng mona bâjâna nyaor sè nagi ro sè sala. Mè' ètagi ètto'. Dâ' remma, can. Nagi ètto', can. Mon matè, soro ngèrèngè, mon sakè', èsoro sandhâ', mon otang, soro berri' otangan. "Wa in a'waza satartahu," mon berbuat jhubâ', soro tutupi. "Wa in asabahu khairun hanna'tahu," jika dia mendapatkan kebaikan, kamu mengucapkan, "Selamat ya, selamat," memberi tahniah. "Selamat ya, selamat." Oh, andi' kebagusan, kebungaan apa bhâi? Amanto, masalan. Beri ucapan selamat, selamat, selamat. Nolongin, dhigghâl masè sampèyan ca'-oca'an la toju' bâbâna tarop dhi marè, marè ngatèla' jhâ' sampèyan bhunga. La jhâ' nolongè pa' la toju' bâbâna tarop petto'. Molè ngèbâ pèrèng, lèma pèrèng, ana'an binè bâ. Dhâddhi matadâ'. "Wa idza asabathu musibatun azzaitahu." Mon kennèng musibah, sampèyan takziah, azzaita, takziah, memberikan bela sungkawa, kaèlangan, kepatian, kesakè'an. Dhu, mandhâr, sè sakè' mandhâr dhuliyâ, yâ. Terrossaghi dhuli sehat. Tambâ ko'-tako'. Kè apa tao? Nyabâr la engko' hajâ' ghândhina, adhu, bâdâ bâri' kadhâ kakè rè. Yâ, ghi' ta' molè, la matè kaadâ'. Sanèka. Mon sakè', yâ bâ-ngèbâ, rèng sampèyan bânnè rèng soghi. Yâ ngèbâ pèssè sajuta, 2 juta. Sala la ta' ngèbâ pa-apa, kakana sè sakè' paghemmet. Polana sè sakè' ta' nyaman èbâr, mangkana mon ngeddhâ rèng sakè' la jhâ' ngèbâ susu, jhâ' ngèbâ roti, ta' èkakan. Ngèbâ pèssè bhâi. Iyâ, patadâ' sè atoghu jiyâ. Jhâ' sè atoghu nyaman èbâr. Jhâ' wae sè sakè' ro karo tajin, ghu-lagghu. No-mèno mètè sè mapaè' ro. Empon jhâ' ngèbâ pa-apa, mèna mèrri' pèssè. Nyo', Ka', sakonè' kennèng ghâbây podrek, dâ' iyâ. Nèka wajib nèka kaangghuy tatangghâ mon sakè'. "Wala tarfa' bina'aka fawqa bina'ihi fatasudda 'alaihi rih." Mon sampèyan angon-bangon, nèser tatangghâna congngo', bherri' jhâlân, tako' lèbât. Oh, biyasana tatangghâ rè mor-jhemmor dinna'. Bherri' ala kulli hal, sè kèra sampèyan mèkkèr. Yo, tang tana iyâ tanana kakè, tao jhâ' tanana kakè. Kèng sampèyan nèka nyamana ta' berperi kemanusiaan sampèyan. Bherri' bât-lèbât, bherri' jhâlân. Bahkan jhâlân angèn, angèn, Pak, jhâlân angèn, Pak. Jhâ' sampè' notop jhâlânna angènna tatangghâ. Biyasana angèn seppoy-seppoy, aya apa bangonan tèngghi ghâllu. Biyasana ma' perumahan ro ta' ngurus wis. Ya, jhâ' sanèka, bherri' jhâlân. Kadhâng adâ' jhâlân sakalè, sehingga orèng lèbât ta' bisa lèbât. Naam, "Wala tu'dzihi birihi gidrika illa an taghrifa lahu minha," mon asa'-masa', jhâ' kèrèmèn bâuna tho. Mon sampèyan mellèya kakanan nyaman, bu-abuwân nyaman, kakanè bungkona. Jhâ' kakanna ma' èkennengnga dhissa, nèser tatangghâna. Nah, bherri' kolè'en malolo, bherri' penjhilanna. Ngakan dhurin, ana' la ngakan dâ' lowar la ana'na tatangghâna buru. "Wah, dhurin, wah, dhurin." Dhurin mellè bherrâs ta' kowat, mellè dhurin. Ya, bherrâs 15.000 sèdhi sakilona. Ya, ta' tao, kok ta' tao mellè bherrâs. Nah, onjhângan, onjhângan Kèyaè Haji Matta'an pèra. Pon. Ah, nèka ha'na tatangghâ. Pon, ècarèta'aghi kanto. Nabi Yusuf alaihissalam apèsa bân Nabi Yakub. Nabi Yakub nèka èpapèsa dening Ghustè Allah, anna sababa ibtila'i Yakub bi ibnihi Yusuf alaihimassalam, sabab musabab Nabi Yakub dipisahkan dari anaknya Nabi Yusuf, sehingga Nabi Yusuf èokom, èpenjara sampai sekian tahun, ya. Kemudian, ya, pada akhirnya ketemuan bi Nabi Yakub, tetapi prosesnya sangat panjang. Anèka hanya disebabkan sesuatu sè ta' sengaja Nabi Yakub nèka. Napa? "Annahu ijtama'a huwa wa banuhu ala akli jamalin masyfiyin." Satu saat, satu waktu, Nabi Yakub berkumpul dengan keluarga dan istri. Ala akli jamalin, Nabi Yakub tadi itu memasak daging onta masyfiyin yang dibakar. Wa huma yadhakani, kedua anaknya bergembira, wa kana lahuma yadhakani. Dia senang, dia gembira menyantap makanan yang lezat, yang nikmat bersama keluarga. Nabi Yakub ta' tao, wa kana lahuma jarun yatimun, andi' tatangghâ yatim. Nabi Yakub ta' onèng jhâ' bahwa andi' tatangghâ yatim. Fashamma rihahu washtahahu wa baka. Kemudian si yatim tadi itu nangis, meminta kepada ibu supaya diberikan makanan yang seperti bau ini, Bu. Massa'aghi nga' masakan nèka ghulâ, Ibu. Nangis si yatim nèka. Wa bakat jaddatun lahu ajuzun li bukai. Noro' nangès kèya ibu, babina noro' nangès kèya. "Cong, apa sè èmassa'a, Na'? Tadâ' sè èmassa'a, Cong. Ya' bâdâ masakan biyasa, Na'." Empon. Nangès kabbhi, si ana' nèka nangès, yatim nèka nangès, ibu nangès, babina nangès, wa bainahuma jidarun, wa la ilma inda Ya'qub wa ibnih. Nabi Ya'qub nèka ta' onèng jhâ' andi' tatangghâ kana' yatim sè ta' andi', sè mèskèn, karena terhalang kalabân jidar, bâdâ tembok pemisah. Ta' onèng selama nèka Nabi Ya'qub ta' onèng jhâ' andi' tatangghâ kana' yatim. Akhir apa? Fa'uqiba Ya'qub bil buka'i asifan ala Yusuf ila an salat wa biyaddat ainahu minal huzun. Sampè'-sampè' Nabi Ya'qub nèka dâri sossana apèsa bi' Nabi Ya'qub nangès sampè' leng-cellèngnga matana rè tadâ', potè tho'. Sakèng dhâri bânnya'an tangèsna Nabbhi Yakub apèsa bi' Nabbhi Yusuf. "Wabyaddat ainahu," sampè' marèpat nèka potè kabbhi, lèng-cellèng rè tadâ' Nabbhi Yakub nèka, Pak. "Falamma alima bidzalika kana baqiyata hayatihi ya'muru munadiyan yunadi ala suthi ala man kana muftiran falyataghadda 'inda ali Ya'qub." Ketika Nabbhi Yakub pon ngaonèngè dâ' ka tatangghâ, dâ' ka saabâna pajhâ' andi' cobâ sè nga' nèka, gara-gara andi' tatangghâ yatim sè Nabbhi Yakub adhâ'âr onta masfin sè èbakar, sè nè'mat, sè lezat. Akhèrra Nabbhi Yakub atobât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk supaya napa? Untuk selalu menyediakan sarapan ketika Nabbhi Yakub adhâ'âr. Setiap Nabbhi Yakub nèka adhâ'âr, pasti nyarè tatangghâ. Karena nebbhus dâ' kasala'an Nabbhi Yakub, ketika andi' tatangghâ kana' yatim sampè' nangès, sehingga ècobâ dhinèng Ghustè Allah, apa, apèsa bi' ana'na sampè' marèpatta nèka potè kabbhi sakèng dhâri bânnya'an nangès Nabbhi Yakub apèsa bân Nabbhi Yusuf. Masya Allah, padâ remma kèra-kèra. Ya. Ala kulli hal, bânnya' carèta-carèta neng ka'dinto di antarana Sayyidina Abdullah Ibnil Mubarak. Satu waktu beliau melakukan ibadah haji. Ketika di Masjidil Haram, Sayyidina Abdullah bin Mubarak dia tertidur. "Fara'aitu malakaini nazilain minas sama." Nabi Yakub menyaksikan dua malaikat turun dari langit dan menghampiri Sayyidina Abdullah ibnil Mubarak. Faqala ahaduhuma lil akhar. Kedua malaikat ini berdiskusi, berbicara, berinteraksi, "Kam hajja minan nas fi hadzal 'am?" Wahai malaikat, tahukah berapa jumlahnya orang yang haji untuk tahun ini? Faqala al-akhar, "Sittu mi'ati alfin," sebanyak kurang lebih 600.000 orang jamaah haji. Zamanna Sayyidina Abdullah ibn Mubarak. Qala, "Fa kam qubila hajjuhum?" Malaikat yang satunya bertanya lagi, "Wa kam qubila hajjuhum?" Berapa orang yang diterima haji mereka? Faqala, "Lam yuqbal hajju ahadin minhum." Tidak satu pun dari mereka, dari 600.000 yang diterima hajinya. Lèbât mèmpèna Sayyidina Abdullah bin Mubarak, malaèkat duwâ' nèka abu-dhâbuwân. Dhâri 600.000 orèng sè haji, adâ' sè ètarèma sakalè hajjina. Huh. Dhâri 600.000 adâ' sè ètarèma, adâ' sè ètarèma. Tsumma qala, "Lakin rajulun fi Dimasyq yakhsifu na'la ismuhu Muwaffaq." Coma, Allah Subhanahu wa Ta'ala narèma hajjina orèng 600.000 orèng rèya gara-gara sèttong orèng nyamana Muwaffaq. Nyamana Muwaffaq nèka sè bârâ' neng kottha Damaskus. Lakona yakhsifu na'la, tokang nyai sandal, ismuhu Muwaffaq, yang mempunyai julukan Muwaffaq. Oh. Bhâreng pon sanèka, sè anyama Muwaffaq nèka orèng biyasa, orèng biyasa. Bânnè orèng terkenal, orèng kèyaè, ulama, orèng sè rajâ, bânnè, orèng biyasa. Lakin rajulun, bâdâ orèng sèttong orèng sè terkenal neng Damaskus nèka, lakona tokang nyai sandal, nyamana Muwaffaq, lam ya'til hajj. Ta' ghellem ngalakonè haji, anapa? Karena bâdâ sesuatu hal, jâgâ Sayyidina Abdullah bin Mubarak. 600.000 orèng ètarèma hajjina, barokana rèng sèttong sè bârâ' neng Damaskus, nyamana Muwaffaq. Fantabahtu, aku bangun dari tidur, faqasadtu Damaskus. Aku bersengaja berniat untuk pergi ke Damaskus, wa wasaltu ila babi, dan aku mencari sehingga aku menemukan rumahnya. Ètemmo bungkona Pa' Muwaffaq nèka sareng Abdullah bin Mubarak. Karena dâlem mèmpèna dâteng malaèkat, mèmpèna orèng sè soleh. Ya, mèmpèna orèng sè soleh kadhâng mèmpè tèdung neng Masjidil Haram nèka. Èthok-thok labângnga. "Man fil bab?" Siapa yang di pintu? Fa kharaja min babihi, maka keluar, ila rajulin, satu orang keluar. Fa sa'altu an ismihi, aku bertanya dari orang yang keluar dari rumah tersebut. Faqala, "Man anta?" "Ana Muwaffaq." "Siapa Anda?" Saya muwafaq. Oh. Ètanya'aghi bhâreng si muwafaq. "Sèra sampèyan?" "Abdullah bin Mubarak." Iyâ, mon carètana adâ' è kètab, Pa'. Mè' moro dâpa' kan, oh, carètana lanjhâng, sanèka, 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 kaulâ amèmpè duwâ' malaèkat-malaèkat. Pas atanya Sayyidina Abdul Mubarak, "Ayyu khairin kharaja minka hatta wajadta hadhihi darajah?" Wahai Syekh Muwafaq, engkau mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah, ayyu khairin, dengan kebaikan apa kira-kira? Faqala kuntu, aku tidak mempunyai kebaikan apa-apa. Rumah saya biasa, amal saya biasa, ndak punya kebaikan apa-apa saya, wahai Abdullah bin Mubarak. Kecuali kuntu arjul hajja wa ma amkanani li dhaiqi yadi. Aku satu saat hendak melakukan haji. Cuma karena uangku tidak cukup untuk melakukan haji, aku hanya mempunyai 300 dirham, aku mempunyai 300 dirham. Hasil daripada khaswi na'li, hasil daripada kerja menjahit apa? Sandal. Kemudian, di hari itu pula, aku mendapatkan rezeki lebih dan aku hendak melakukan haji. Istriku waktu itu hamil. Istriku hamil, kemudian istriku memasak satu masakan, yang memasak masakan yang baunya sangat enak sekali. Sehingga tang tatangghâ rèya, kata beliau, tetanggaku mencium aroma yang harum dari masakan istriku. Fashtahat dzalika faqasad baital jari fakharajat imra'atun. Kemudian istriku hamil mencium bau yang harum dari tetanggaku. Empon. Setelah istri hamil mencium bau yang harum, terro masakan sè nga' nèka. Fashtahat, istriku ingin masakan seperti itu. Faqasadat baital jar, maka kemudian istriku menghampiri tetangga yang masak bau harum tersebut. Fakharajat imra'atun fa akhbaratha faqalat laqad ittaratti ila syarril hal. Fa in aitami lam yatma'u syai'an thalathata ayyam. Ibu, saya ke sini, kaulâ dâ' kanto nèka, terro mènta'a masa'na sampèyan, karena kaulâ hamil, Ibu, ngidam. Oh, èngghi, ternyata keluar acarèta, nèka masakan selama 3 arè ana' kaulâ sè yatim nèka ta' dhâ'âr, nèka masakan pertama sè èmasak sareng kaulâ. Terharu istri daripada Syekh Muwaffaq ghellâ'. Oh, masya Allah. Èngghi, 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 èngghi. Sampèyan ta' dhâ'âr thalathata ayyam lam yat'amu syai'an, ta' dhâ'âr pa-napa sakalè. Kecuali nèka. Kaulâ andi' sèttong himar, andi' sèttong keledai nèka, akhèrra karena pola tadâ' sè èkakana polè, di-andi'in kaulâ coma nèka tok. Èbelli bi' kaulâ untuk makanan ana' yatim-yatim nèka ponan. Tadâ' polè sè èkakana. Akhèrra kaulâ pon sobung, apa polè? Hewan, ta' andi' hewan peliharaan, ta' andi' hewan ternak kaulâ. Untuk kehidupan seterusnya, wallahu a'lam. Ta' onèng kaulâ dhâ'ârân apa kira-kira. Napa? Adâ' sè èkakana polè. Sobung. Bâdâ himar kè himar matè, bânnè himar odi'. Kaulâ andi' coma himar sèttong nèka matè, dhâddhi kaulâ ta' andi' bu-buwân polè. Matè, matè. Ta' èbelli, ta' èbelli. Bhâthang sè èmasak, Pak. Tambah terharu polè. Akhèr acarèta. Acarèta. Dâ' Sayyidina Muwaffaq, acarèta. Menurut sampèyan dâ' remma hokomma? Oh, menurut kaulâ haram. Tapè menurut kaulâ halal, kata si perempuan sè andi' ana' yatim ghellâ'. Karena menurut sampèyan nèka haram, karena sampèyan bânnya' sè èkakana. Kaulâ tadâ' sè èkakana. Muttor. Kaulâ nèka orèng sè muttor. Orèng sè kapèpèt, adâ' sè èkakana polè kecuali bhâthang. Halal bagi kaulâ. Fahuwa halalun lana wa haramun alaikum. Haram bagi sampèyan, tapè halal kaangghuy dhân kaulâ. Can rèng binè' sè mèskèn ghellâ'. Faji'tu dari wa akhadtu 300 dirhamin. Kemudian karena istriku bercerita, kemudian uang yang 300 dinar, 300 dirham yang akan aku buat untuk melakukan ibadah haji, burung, gagal, saya berikan kepada mereka, ibu yang mempunyai anak yatim yang tidak makan 3 hari 3 malam. Oh, gara-gara rèya Allah Ta'ala narèma ibadana hajjina orèng 600.000 orèng, gara-gara hajji burungnga sampèyan rèya ècatet tettep hajji bi' Ghustè Allah, polana pèssèna bâgi ka tatangghâ sè lapar. Paham ka carèta nèka? 300 dinar sè èangghuy, 300 napa? 300 dirham sè èghâbây ongkos perjalanan haji, gagal burung èbâgi dâ' orèng binè' sè andi' ana' yatim sè ta' ngakan 3 arè 3 malem, ngakan bangkai daripada hemar. Sè ta' andi' polè, ta' andi' pa-apa polè kecuali hemar ghellâ'. Gara-gara nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat haji sè mabrur, sè makbul, bân hajina orèng sè 600.000 kabbhi ètarèma gara-gara hajina sè muwaffaq ghellâ'. Dhâddhi, nyarè ridhona Ghustè Allah ta' osa jhâu-jhâu. Mon andi' tatangghâ lapar, berri' ngakan. Mon andi' tatangghâ sakè', berri' bantu samampuna. Malè kennèng, kabelli obhât. Sampè' matè gara-gara sampèyan, Pa', sampèyan ghu tanggung jawab è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka banyak penjelasan tentang apa? Kelompok ommatta Kanjeng Nabi sè paghi' neng dina kiamat bhâkal èpajâgâ, "Laisa lahum aidin wala arjulun," ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Siapa mereka? Mereka adalah orang yang, apa? "Haula'il ladzina kanu yu'dzunal jiran." Mereka selalu menyakiti tetangga. Maka sè andi' tatangghâ, jâgâ. Jhâ' sampè' tatangghâ merasa terganggu dengan perbuatan kita. Nah, bânnya' carèta-carèta, karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Demi Allah, ta' beriman, ta' beriman. Orèng laèn sè ta' merasa aman dari perbuatan, dari gangguan abâ'na, ta' èkoca' beriman. Kanjeng Nabi asompa. Sèttong bâkto bâdâ orèng sè soleh, bungkona bânnya' tèkossa. Èkakanè kabbhi tèkos, bi' tèkos. Nah, akhèrra bâdâ orèng aberri' ngabâlâ, berri' bâlâ. Anu, ngobu, anu bhâi. Ngobu kocèng. Sampèyan mon ngobu kocèng, tèkos dhâggi' èlang, tako'. Oh, maso'. Ngobu kocèng. Akhèrra kocèng ghellâ' èobu, tèkos neng bungkona nèka ngallè dâ' bungkona tatangghâ. Tèdungnga bân ta' ngèdhâ. Lah iyâ, engko' mon tèdung tennang sabâb adâ' tèkossa, sabâb engko' ngobu kocèng, tang tatangghâ ta' nyaman tèdung gara-gara tèkos. Wah, ta' iman ko' berarti dâ' Ghustè Allah. Karena ghi' ta' merasa aman dari tang gangguan. Èbuwâng tèkossa, pas dâteng polè. Èbuwâng kocèngnga, dâteng polè tèkossa. Arapa? Tako' èkoca' orèng sè ta' samporna imanna. Sampè' nga' nèka, Pa'. Tèkossa polana ngallè ka tatangghâ. Wah, iyâ mon ècarèta'aghi bânnya' sara. Kabânnya'an. Sè jelas, amal sè sakonè' sokor bhâghus ka tatangghâ cokop. Jhâ' ngandellaghi amal, tetapi kaulâ bân panjhennengngan ghi' selalu berbuat salah, selalu nyakè'è dâ' ka tatangghâ. Ghu-lagghu bâlessâ napa? Mon ghi' ta' atobhât, ghu-lagghu bâlessâ napa? Ta' andi' tanang, ta' andi' soko. Iyâ ngesot, satèya bhâi ngesot, lesso sampèyan. Polè ghu-lagghu neng akhèrat. Hah? Na'udzubillah, ya. Mandhâr moghâ padâ salamet. Maka jâgâ. Jâgâ. Mon andi' tatangghâ, jâgâ. Ghi, walaupun mon pajhât hubungan nèka ta' bhennarè, ta' nyambung, minimal wis jhâ' salèng berbuat jhubâ'. Mon pajhât berbuat jhubâ', jhâ' bâles kalabân kajhubâ'ân. Cokop ka sè rèng jhubâ' sampèyan dhâddhi rèng bhâghus. Lebbi-lebbi sampèyan dhâddhi rèng bhâghus bisa mabâles kabhâghusân, bo, iyâ nga' bhungkana korma sampèyan. Èsampat dhi bâbâ, kèng èghâghâr korma. Èsampat dhi bâbâ, èbâles korma. Ta' èbâles èbâta kèya sampèyan. Bhungkana korma jâ kan èbâta, èsampat dhi bâbâ. Apa males nyampat? Enjâ'. Èberri' korma sè manès èghâghâri. Istimewa mon kadhâ jârèya. Dina nyampat èsampat, iyâ padâ tokang sampat berarti. Padâ pat-sampat jâ. Paham, ya? Nah, nèka golongan pertama dari ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ padâ salamet, jâgâ tatangghâ, mon andi' ana', mon andi' en-maènan, jhâ' pakalowar, nèser ana'na tatangghâ sè ta' andi' en-maènan. En-maèn dâlem bhâi, Cong, jhâ' ghibâ lowar nèser, na'. Ha, jhâ' du-duduwaghi, mon andi' kakanan, nèser ana'na tatangghâ, tako' terro, tako' nangès. Kadhâ' rèya dhâggi' sampèyan. Nabi Yakub, Ghustè Allah èberri' nga' nèka peringatanna sampè' marèpatta potè kabbhi èpapèsa bi' Nabi Yusuf, ataonan. Hajjina orèng 600.000 orèng adâ' sè ètarèma kacuali gara-gara hajjina orèng sè burung hajji, pèssè 300 dirham ghellâ' èbâghi dâ' tatangghâ sè kabâdâ'ân lapar, sè tello arè tello malem sè ta' adhâ'âr. Barokana nèka ètarèma kabbhi. Apa polè amal orèng rèya, Pa'? Orèng laèn katampiyasan hajjina padâ ètarèma. Ya. Nah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Mandhâr moghâ dhâddhiyâghi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdal